Oh yeah! Nigeria! Nigeria! From top to bottom! Top to bottom! Be make I just burn am. Make I just burn am now, because very soon na wetin go happen be that. My people, now welcome to my YouTube channel. My name na Emin Jeremiah, and I dey create content like this. If this na your first time wey dey watch my YouTube channel, thank you very much. Abeg, join the family by subscribing, commenting, liking, and sharing my video. Abeg, run now, eh? Just dey break that saving box. Comot all that money wey dey there, carry am go bank, because very soon, very soon. Central Bank of Nigeria, CBN, says it will start circulating newly redesigned 200 naira, 500 naira, and 1,000 naira notes from December 15, 2022. Governor of the CBN, Godwin Emefiele, disclosed this on Wednesday during a special briefing. You don hear am now, you no go pretend say you never hear am. Very soon, this money, this design wey una dey see now, this design wey una dey see now, e no go be this design again o. If you get where you don store money, gbe, better comot am o, carry am go bank. As I dey talk to you now, you get probably 2 months and to carry that money go bank. Because from January 1st, this money wey we dey see now, starting from 200 naira to 1,000 naira now, go change the design. So if you get where you dey store for money, maybe for your saving box o, for anywhere where you store that money, abeg kukuma carry am go bank now. Omo, the thing be say, we never know the reason why government decide to change the design of our money o. Many people don dey talk so many things. Some people say, ah, whether wan change the money so that people wey don save am, most of these our politicians wey don dig the money put for ground or put for soakaway since, whether e dey change design so that dem go start to dey bring their money. Now, some other people don say probably they wan use am rig election so that early next year wey we go run our election, na dem go be the first people wey go hold this money. So because of that, the money go dey kind of scarce. Different theories don dey come out for this reason why our federal government dey change our money. Different, different, different reasons. Me, I wan know wetin do the design of this our money? Wetin be the thing wey do our design? Abi na the design dey make the money dey go down every day? Abi? 'Cause I no see how changing the design of the money go take affect the money. Now, very soon, we go start to hear the amount wey dem budget to use change the design. So for the governor of the central bank to come up and announce that he's going to spend tens of billions of naira at the Printing and Minting Corporation in Abuja to redesign 200, 500 and 1,000 naira notes in line with examples of what the Reserve Bank of India did. I just pray say all of us no go run. I just pray so. Me personally, I feel say the government dey try to kind of leave a mark. Like when e don go, make we remember am for something. Because recently the man don dey do so many, don dey sign so many bills, don dey sign so many better, better bills. Bills wey he never gree sign all this while, wey for 7 years now, wey he don be president, he never gree sign those bills. But as he dey go now, he don dey sign all the bills. Sweet, sweet bills o. So me, I just dey feel say probably he just want us to remember am for something, something good, something nice. But wetin we no know say we go remember am o. We no get as we wan take forget am. We go remember am well well. But wetin I no know na wetin we go remember am for, whether na positive or negative. But the fact be say we go remember am. I just dey pray make he no carry him head put for this, make he no go carry him face put for this money o. I go see you for my next video. Bye bye.